สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การอบรมให้ความรู้ทางด้านไซเบอร์นะคะ NCSA Cybersecurity Knowledge Sharing นะคะก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ประจำปีงบประมาณ2567นะคะก็วันนี้เรามาในหัวข้อ Complete Guide to Building Your Vendor นะคะ Risk Management Program ค่ะผู้มีความสำเร็จขององค์กรในการบริหารความเสี่ยงที่เกิดจากปัจจัยภายนอกค่ะก็ดิฉันนางสาวพิงการอุทัยฉายนะคะยังรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะคะการอบรมในวันนี้นะคะเรามีเซอร์ไพรส์ให้ทุกท่านนะคะด้วยของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะจากทางบริษัท SecurityScorecard นะคะที่ได้สนับสนุนของรางวัลพิเศษนี้นะคะเป็นบัตร Starbucks Card นะคะจำนวน5รางวัลรางวัลละ500บาทนะคะแล้วก็เงื่อนไขการรับรางวัลของเราก็ยังคงง่ายอีกเช่นเคยนะคะก็เพียงแค่ทุกท่านนะคะทำแบบทดสอบหลังการอบรมนะคะก็ให้ได้คะแนนเต็ม5คะแนนเป็น5ท่านแรกนะคะซึ่งทางเราก็จะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะก่อนจบการอบรมในวันนี้ค่ะในวันนี้นะคะสกมชก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรพิเศษถึง2ท่านนะคะจากบริษัท SecurityScorecard นะคะด้วยวันนี้นะคะทางเราก็จะมีวิทยากรเป็นชาวต่างชาตินะคะอย่างไรเราก็อาจจะมีช่วงที่เราจะใช้ภาษาต่างประเทศในการดำเนินรายการแล้วก็ในการอบรมในวันนี้นะคะแต่ว่าทุกท่านไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเพราะว่าท่านวิทยากรอีกท่านเนี่ยจะคอยสรุปเนื้อหาต่างๆนะคะให้ทุกท่านได้ฟังนะคะเป็นช่วงๆไปนะคะแล้วก็ทุกท่านเนี่ยจะไม่พลาดความรู้ในวันนี้แน่นอนค่ะนอกจากนี้นะคะวันนี้เราก็ยังมีพี่ๆล่ามภาษามือที่น่ารักของเรานะคะเป็นคุณครูการศึกษาพิเศษกลุ่มบกพร่องทางการได้ยินจากโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูลนะคะจะเป็นพี่ประภาวรินทร์สุวรรณเจริญนะคะแล้วก็พี่กมลนภัทรเตชุปกรณ์ด้วยค่ะสำหรับทุกท่านที่รับชมผ่านทาง Zoom Facebook Live แล้วก็ช่อง YouTube Channel นะคะวันนี้ท่านมีคำถามใดก็สามารถพิมพ์คำถามของท่านมาทางช่องแชทได้เช่นเคยนะคะแล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่การอบรมอย่างเป็นทางการเราจะพลาดช่วงนี้ไปไม่ได้นะคะต้องรบกวนทุกท่านนะคะที่อยู่ผ่านทางช่องชมนะคะช่องทาง Zoom นะคะท่านที่สะดวกเปิดกล้องก็ถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะเป็นที่ระลึกในการอบรมในครั้งนี้นะคะเราอาจจะใช้เวลาสักประมาณ2-3นาทีนี้นะคะให้ทุกท่านได้เปิดกล้องกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวก็ทางเราจะให้สัญญาณในการบันทึกภาพหน้าจอนะคะสำหรับท่านที่ต้องการเปลี่ยนช่องทางการรับชมมาเข้าทาง Zoom ก็พี่ๆทีมงานน่าจะทยอยให้ลิงก์ Zoom สำหรับทุกท่านอยู่นะคะแล้วก็มีท่านที่ถามมาด้วยว่ามีเอกสารประกอบการบรรยายให้ไหมมีนะคะแต่ว่าจะเป็นช่วงท้ายของการบรรยายนะคะท่านวิทยากรก็ได้ทำเอกสารประกอบการบรรยายที่เป็นสามารถเผยแพร่สู่สาธารณชนนะคะก็เดี๋ยวทางเราจะให้ทุกท่านสามารถดาวน์โหลดไปได้นะคะช่วงนี้ก็ยังทุกท่านยังทยอยเปิดกล้องกันอยู่นะคะอาจจะขอเวลาสัก1 นาทีนะคะจะให้พี่ๆทีมงานได้บันทึกภาพนะคะคิดว่าพี่ๆทีมงานน่าจะพร้อมแล้วนะคะโอเคค่ะขออนุญาตให้สัญญาณเลยนะคะภาพแรกนะคะ1 2 3ค่ะค่ะภาพที่2นะคะ1 2 3ค่ะทุกท่านสามารถเปลี่ยนท่าได้นะคะท่าที่3ค่ะ1 2 3ค่ะค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะก็เดี๋ยวยังไงนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านวิทยากรนะคะคุณวัชรศิษฐ์สันติสุขนิรันดร์นะคะผู้จัดการประจำประเทศไทยนะคะแล้วก็มิสเตอร์ฮันยางเหล่านะคะ Manager Solution Architect APAC นะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะแล้วก็ขออนุญาตเปลี่ยนไปใช้ภาษาต่างประเทศนิดนึงนะคะก็ Good morning all participants to the training session on complete guide to building your vendor management program นะคะ Before we start today we are pleased to ไม่ have รู้ไปไหน speaker แล้วก็ from ไม่รู้
SecurityScorecard นะคะ Mr. วัชรศิษฐ์สันติสุขนิรันดร์ Country Manager Thailand and Mr. ฮันยังเหลา Manager Solution Architect APAC นะคะ from SecurityScorecard please welcome ค่ะครับสวัสดีทุกท่านครับก็ก่อนอื่นก็คงให้ทางคุณฮานเตรียมเปิด presentation สไลด์นิดนึงฮาน can you open your like PowerPoint presentation Sure, let me start sharing it now. ครับก็เซสชันวันนี้ก็จะเป็นสองภาษานะครับภาษาอังกฤษก็แบบลึกนิดนึงภาษาไทยก็จะเป็นลักษณะสรุปคงไม่ได้แปลเป็นบรรทัดต่อบรรทัดนะครับคงเป็นสรุปเนื้อเรื่องแล้วก็ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะได้รับไอตัว presentation เนี้ยไปเป็น reference ในการที่จะกลับไปดูย้อนหลังนะครับเพิ่มเติมได้นะครับโอเคฮันyou can start now All right. So, hi everyone. My name is Han, and thank you for inviting me to this session today. What we'll be going through here is a complete guide towards building your vendor risk management program. So, we'll be covering a couple of topics. We'll be looking at first and foremost what is happening today in the industry and across the different markets in the world. We'll cover first and foremost how do we approach vendor risk management. We'll look at continuous monitoring. We'll then look at insights into considerations of your fourth parties. And last but not least, looking at some additional considerations before we sum up for the day. หัวข้อก็จะเป็นตามนี้เลยครับเริ่มแรกเราก็จะพูดถึงปัญหาต่างๆในที่เราประสบในปัจจุบันนะครับแล้วก็จะเน้นย้ำว่าทำไมตัว vendor risk management เนี่ยถึงสำคัญแล้วก็พูดถึงตาม topic ที่เราจะมีการแนะนำในการใช้ tools อะไรต่างๆในการที่จะมาทำ automation ต่างๆด้วยนะครับ Next time. Right. Sure. Thank you. So one of the things that's really interesting that we're observing is that with the acceleration of digital transformation, the world is starting to become very, very connected. In fact, the statistics are showing that more than almost a three-quarters, 72% of organizations are now starting to use cloud as their default services. So they're loading their workloads into clouds with large enterprises. Almost half of large enterprises using IoT as part of their day-to-day operations as well, right? So you have IP cameras and the like that's within the organization. And interestingly, 583 is the value that we're seeing as the average number of third parties that organizations are sharing their data with, right? So with a more interconnected world, there will be more third parties that you work with, suppliers, vendors that you work with. And interestingly, as a global average, the numbers of third parties that you share sensitive or critical information with stands at about 500 over vendors. But what makes it interesting as well is that the bad guys are basically industrializing the way that they operate, right? They're working together to create an easy way to attack organizations. So attacks are becoming more and more sophisticated and easier to get hold of. And simply by paying a couple of dollars itself, cyber criminals are able to launch massive attacks, right? Ransomware attacks, phishing service very easily across the internet, and they can earn millions of dollars per month, right? Just by a few $1,000s of campaign money invested in as well. So one of the things that is important to note is that today technology drives all businesses, but at the same time, there is an increasing reliance on third parties. And on the other side of it, attacks are getting easier and it's getting more and more successful, even though we're spending more money in cybersecurity. ครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับเราอยู่ในโลกที่เราเน้นการทำ digital transformation นะครับซึ่งระบบทุกอย่างที่เราทำธุรกิจเนี่ยมันก็จะขึ้นมาในระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับและมีการใช้งานที่มีระบบความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางด้าน IoT ทางด้าน cloud นะครับและเรายังมีโอกาสที่จะ outsource นะครับงานต่างๆให้กับคนที่มีความเชี่ยวชาญมากกว่าเราในการทำงานแทนเราทำให้มีการพึ่งพา third party ที่มีความชำนาญในด้านต่างๆเหล่านั้นนะครับซึ่งต่อไปผมอาจจะเรียกว่าvendor หรือ third party outsourcer supplier พวกนี้เนี่ย
รวมอยู่ใน ecosystem ซึ่งเราเรียกว่า supply chain ของเราที่เราต้องทำธุรกิจด้วยใน ecosystem ของเรานะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี้ยจะเห็นว่าปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆที่ทางแฮกเกอร์ใช้เนี่ยนะครับจะทำได้ง่ายขึ้นแล้วก็ในส่วนของภัยคุกคามที่เกิดขึ้นมันก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเวลาที่เราดูนะครับเราอาจจะปัจจุบันเราอาจจะโฟกัสแค่ตัวเราเองแต่จากค่าสถิติเนี่ยครับเราโฟกัสแค่ตัวเราเองไม่ได้แล้วเพราะภัยคุกคามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากซัพพลายเชนที่เราทำธุรกิจด้วยแล้วนะครับแล้วก็มันเกิดขึ้นง่ายด้วยนะครับ next time Okay. And one of the things that is interesting to note as well is that, of course, with all of these changes, it's becoming really difficult to secure environments. Environments are becoming more and more complex with more and more devices, interconnectedness between organizations. There's also the work from home element of it to secure as well. That also means that it brings about vast amount of risk, especially with more and more third parties that we leverage doing the digital transformations. And of course, attacks and attackers, adversaries are getting more and more sophisticated as well. จากการที่เปลี่ยนแปลงจากสไลด์ที่แล้วนะครับเราจะเห็นว่าคนที่ดูแลระบบทางด้าน security เนี่ยจะมี challenge ในการที่ดูแลระบบยากมากขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าระบบของเราเองก็ซับซ้อนมากขึ้นนะครับเรายังต้องมาดูในส่วนของความเสี่ยงที่เกิดจาก third party ของเราด้วยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเวลาที่เราพูดถึง attack surface ที่ hacker สามารถมาจู่โจมเนี่ย third party ก็ถือเป็น attack surface หนึ่งซึ่ง third party บางรายมีความสำคัญกับเราอย่างเช่นมีการเก็บข้อมูลขององค์กรเรานะครับที่เป็น Data ของลูกค้าเราหรือลิขสิทธิ์ทางปัญญาขององค์กรเราที่เราเอาซอร์สเอาผลิตซึ่งตรงนี้จะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้แฮกเกอร์เองเนี่ยก็มีความฉลาดมากขึ้นเป็นแก๊งมากขึ้นนะครับทำให้เราเองเนี่ยมี challenge ในการที่จะดูแลระบบของเราไม่ใช่แค่ตัวเราเองนะครับแต่ในแง่ของ supply chain ที่ทำธุรกิจกับเราด้วยครับ next time Yes. So with a lot of times, a lot of organizations tend to focus only at your own security. And this is what most vendors would also do, where we're focused in terms of my own security standards. But interestingly, statistics from the Panama Institution is showing that a large majority of data breaches were actually caused by third parties, and that stands at about 63%. So a couple of famous breaches that we've seen so far, of course, there's SolarWinds, right? The attackers managed to get hold of access into SolarWinds, managed to apply updates and use that as a mechanism to get into multiple customers of SolarWinds. There's also Okta a couple of years ago where attackers managed to compromise them through the third parties that they leverage, the subsidiaries that they leverage, Zito and Sites. And of course, last year we saw Okta again repeatedly with almost all customers being impacted by the support teams breach itself, right? And they were using a tool and that caused them to get breached. Of course, there's also DoorDash, which is more popular in the United States. They were using a platform called Twilio, which was compromised, and DoorDash was ultimately compromised through Twilio as a third-party breach. So as you can see, there's a lot more and more examples, and of course, here's just samples of them, of breaches that happen through the third and fourth parties. But this underscores the importance of having that continuous visibility into not only your own organization, but also your third and fourth parties as well. สไลด์นี้นะครับเราเห็นว่าองค์กรส่วนใหญ่ณปัจจุบันนะครับก็จะพิจารณาในส่วนของ Cybersecurity ขององค์กรตัวเองเป็นหลักนะครับอาจจะไม่มีรีสอร์ทที่จะไปดูในส่วนของ Supply Chain นะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย 63% ของ Data Breach ที่เกิดขึ้นเนี่ยปัจจุบันนะครับเกิดจาก Supply Chain หรือ Third Party ที่เราทำธุรกิจด้วยปัญหานี้เนี่ยจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างเพิ่มเติมนอกจากสไลด์นี้นะครับปัจจุบันเนี่ย S&P Global Market Intelligence นะครับได้มีการออก Supply Chain Risk Indicator นะครับซึ่งก่อนที่เราจะทำธุรกิจกับใครเนี่ยเราต้องประเมินความเสี่ยงนะครับอาจจะเป็น Financial Risk Credit Risk อะไรต่างๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยในส่วนของ Supply Chain Indicator เนี่ยเข
เขาประเมินในส่วนของ resiliency ประเมินในส่วนของ ESG ความเสี่ยง ESG ความเสี่ยงด้าน cyber risk S&P หรือ Standard & Poor's เนี่ยเขาพาร์ทเนอร์กับ SecurityScorecard นะครับให้เราสามารถมองเห็นองค์กรที่เราจะทำธุรกิจด้วยก่อนที่เราจะตัดสินใจทำธุรกิจด้วยเพื่อลดความเสี่ยงต่างๆที่จะเกิดขึ้นจาก supply chain ที่เราจะทำธุรกิจด้วยนะครับnext Han Okay, so a little bit more statistics. So we are seeing this across from Gartner, Polymer Institution, and Trend Micro. Interestingly, even though the security problem itself is important and there's an ever-growing need for cybersecurity investments at companies, but these statistics are signaling a problem around hiring qualified talent and as a result of protecting their own organization. In fact, the studies do show that there's a projected growth in security budgets, but that number has dropped across years as well, right? So even though there's a growth of about 7%, it's dropped from 12%, which was started in 2018. Interestingly as well, more than half of organizations have no idea whether the security tools that they have put in place are working to defend their organizations because there's no metrics around trying to understand their own security, right? There's no KPI in security, so it's very hard to measure whether tools are working, whether the work they put in is defending the organizations. But also, there's a growing interest in cybersecurity, but executives at the senior level don't quite prioritize cyber risk, right? They see cyber risk as a CISO or IT team issue, right? There is a growing interest at the board levels, but at the same time, there's also, on the other hand, IT decision makers are saying that they are willing to compromise on cybersecurity in favor of other business risks or in favor of having a better business for the organization as well. ครับก็จะเห็นว่าปัญหามันก็วนลูปเป็น challenge สำหรับคนที่ดูทางด้าน IT Security นะครับก็คือว่าอันดับแรกเนี่ยก็ผู้บริหารเราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญนะครับกับการลงทุนทางด้าน Cyber Security แล้วก็บัดเจ็ตก็โดนตัดนะครับSecurity Engineer ก็ขาดแคลนแล้วก็ในส่วนของKPI จาก investment ที่เราลงทุนทางด้าน Cyber Security ไปเนี่ยก็ไม่สามารถโชว์ได้ชัดเจนว่าเราลงทุนไปแล้วเนี่ยมันลดความเสี่ยงขององค์กรได้ยังไงบ้างซึ่งถ้าเกิดว่าเรามี KPI ที่ชัดเจนว่าสมมุติว่าเราปัจจุบันนะครับอยู่ที่เกรด B แล้วเราต้องการ improve เป็นเกรด A แล้วก็เราก็ convince ผู้บริหารเราให้ลงทุนแล้วก็มี KPI ที่วัดผลชัดเจนตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้การของงบประมาณทางด้านพวก Cyber Security เนี่ยง่ายขึ้นนะครับ Next time. Yeah, so as we can see for a lot of the statistics, we have a lot of statistics that we can go on the whole day about, but based on the statistics, we can see that it is a struggle for organizations to protect its own self, but at the same time, this is happening across the world. So it's becoming really difficult to not only keep up with not only your own security posture, but the security posture of your new and existing vendors and partners across the world as well. ก็จาก challenge ที่เราพูดถึงมานะครับก็จะเป็นปัญหาของทั่วโลกนะครับที่จะต้องมาดูแล improve ในแง่ของ security ของตัวเองยังไม่พอนะครับเราต้องมาดูแลในส่วนของexisting vendor หรือ partner ที่เราทำธุรกิจด้วยซึ่งค่อนข้างจะ challenge นะครับ Next Han. Yep. So one of the interesting trends that we've been observing itself is that almost 98% of organizations globally have a relationship with at least one third party that has a breach in the last 2 years, right? So this is the bulk majority of companies in the world. This was a study that SecurityScorecard did with Cynthia Institution using our proprietary data. And this tells us that the third party risk is a business risk and every organization needs to be worrying about the third party risk management. ก็เราได้มีการทำresearch นะครับกับบริษัทซินเทียนะครับซึ่งจากข้อมูลของเราเนี่ยเราพบว่าองค์กรทั่วโลกนะครับประมาณ 98% นะครับได้มีการทำธุรกิจกับองค์กรที่เคยมี security breach ภายใน2ซึ่ง
ตรงจุดนี้นะครับมันก็คือความเสี่ยงทางด้านธุรกิจถ้าเราไปทำกับองค์กรที่เขามี security breach แต่ถ้าเกิดว่าเขามี security breach แล้วเขาพิสูจได้ว่าเขามีการ improve นะครับในส่วนของ security ของเขาให้ดีขึ้นเรื่อยๆเนี้ยและเรามี visibility คือเราสามารถรู้ว่าเขาพัฒนาแล้วแก้ไขแล้วเนี่ยมันก็จะลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจกับองค์กรเหล่านั้นนะครับ next time. And we're seeing that supply chain risk is getting more and more often. We are seeing it in the news more and more often now. For example, in Japan, Toyota had to halt the operations for 2 to 3 days because one of their major component supplier, Kojima, was hit by ransomware. As most of you who have studied Toyota before, we know that they practice a just-in-time supply chain. And because of the ransomware attack in Kojima, they had a 5% drop of monthly production of vehicles production itself in Japan. Right, so we're seeing interesting trends happening not only in the cyber world, but affecting the real world as well, right, where productions are impacted and the like. Of course, Okta was a big one, right, in 2022, right, because a large majority, almost 4 out of 5 Fortune 100 organizations, in fact, I think it's Fortune 1000 organizations, so almost 800 of the 1000 companies in Fortune 1000 are using Okta as part of their single sign-on and part of their usage. And because of that, Okta was targeted. And attackers managed to compromise Okta really through a convergence of 2 supply chain issues. First of them was Cito, which was a service contractor. They were targeted by attackers, but Okta didn't have visibility and security. It took 2 months for Okta to announce which customers were affected, even though they knew a breach happened. And the second was that Cito had acquired a rival customer called Sites, which their legacy network was also a target of a breach. So you see multiple breaches happening, ultimately leading to a supply chain breach as well. ก็อันนี้นะครับก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆองค์กรอาจจะยังไม่ aware ในแง่ของความสำคัญของตัว supply chain attack นะครับอันนี้เป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงนะครับยกตัวอย่างเคสที่เกิดขึ้นกับ Toyota เนี่ยนะครับเขาapply ในส่วนของ just in time manufacturing concept นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีพาร์ทเนอร์ที่ส่ง material ให้เขาชื่อ Kojima ซึ่ง Kojima เนี่ยโดน ransomware attack และทำให้เกิด impact กับ Toyota คือเขาไม่สามารถส่งชิ้นส่วนให้ Toyota ผลิตซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะมีผลกับ business impact อย่างเช่นนะครับมี 5% drop in term of the unit ที่ผลิตได้นะครับซึ่งก็ทำให้เกิดความเสียหายเยอะเหมือนกันถัดมานะครับในส่วนของ Okta เองเนี่ยก็เขาเป็นบริษัท Single Sign-On ระดับโลกนะครับเขาจ้างบริษัทชื่อ Citel เนี่ยในการ outsource service เขาจะมีข้อมูลลูกค้าของเขาอยู่ที่บริษัทชื่อ Citel เนี่ยนะครับ Citel เองเนี่ยถ้าเกิดเรารู้ก่อนว่าองค์กรเนี้ยนะครับมีการดูแลบริหารจัดการทางด้าน Cybersecurity ยังไงเนี่ยเราอาจจะไม่จ้างเขาหรือจ้างเขาด้วย condition ที่ว่าคุณต้อง maintain ระบบรักษาความปลอดภัยของคุณที่ระดับไหนนะครับที่เราพอใจทำให้ช่วยลดความเสี่ยงตรงจุดนี้ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ขึ้นอยู่มา impact ในแง่ของพวก reputation น่าจะถือขององค์กรซึ่งเขาทำ single sign on เขายังโดนแฮกก็อาจจะมีผลกับbusiness impact ด้วยและก็ราคาหุ้นต่างๆซึ่งตรงจุดนี้เป็น case study จริงและมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ next hand Sure, thank you. So, of course, with Okta, there was also another breach that happened more recently, right, last year, where their support team was compromised and attackers managed to get hold of details of all their customers within Okta as well. So as we moved on as well, we are seeing a lot more different types of attacks happening. There was also an attack against 3CX. 3CX is a VoIP company. They provide VoIP software as well. In fact, 3CX attack was an opportunistic attack where the attackers were targeting trading technologies, which was used in trading, in stock trading. They managed to get hold of access into 3CX and compromise 3CX and had their own victims as well. So we're seeing a two-linked supply chain attack, which was
which is considered one of the initial and first seen in the world where there's multiple different companies being attacked because of their supply chain relationship, and users of those suppliers and vendors itself were also affected by this as well. ครับก็อย่างเคสของ 3CX Bridge เนี่ยครับเขาเป็นVoIP app นะครับซึ่งใช้ในหน่วยงานที่อาจจะมีการใช้สื่อสารแล้วก็ทำพวกเทรดดิ้งซึ่งผลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ Impact กว้างมากสำหรับคนที่ใช้โซลูชันของทางเขานะครับก็เป็น Supply Chain Risk อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ Yeah, of course. So as we move on as well, we saw as well last year there was TSMC, where the ransomware actor Lockbit posted on their blog post that they compromised TSMC, and on their blog post they posted screenshots of documents, sensitive documents, of folder structures, files that they were able to compromise of TSMC. So again, Lockbit was communicating publicly that they compromised TSMC. The great thing was that the very next day, TSMC had a very robust security team. The very next day, they released their investigative report indicating that TSMC itself was not compromised, but instead what was compromised was a system integrator, a vendor that TSMC worked with. And of course, they immediately disconnected all systems that they had with the vendor, and they cut off the vendor itself, right? So we saw as a result of the breach itself, TSMC had to stop working with one of their preferred vendors because of the breach as well. เคสของ TSMC นะครับเป็นผู้ผลิตชิปอันดับหนึ่งของโลกนะครับเขาเองก็มีเคสเหมือนกันแต่เคสที่เกิดขึ้นนะครับไม่ได้เกิดกับองค์กรเขาเกิดกับซัพพลายเออร์ที่ทำธุรกิจกับเขาซึ่งหลังจากที่เขา investigate เคสแล้วเนี่ยนะครับเขาก็มีการหยุดนะครับ connection ที่ทำธุรกิจกับ vendor ที่เป็น prefer vendor ของเขารายนั้นซึ่งจะเห็นว่าอย่างเงี้ยครับลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือไอตัวต่างๆที่เราแชร์กับ vendor ของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นเคสให้เราเกิดsecurity breach ได้เหมือนกันนะครับแต่เคสเนี้ยเขา stop ได้เร็วนะครับ So what was interesting was that when this happened, we knew which vendor it was because we were monitoring the vendors of TSMC, and we noticed that system integrator KinMax, right at that point of time, scored a D, which is about 6 times likelihood of a breach. Unfortunately, they did get breached. And of course, interestingly, just a couple months later, in November, when we re-looked at it, they cleaned up the systems, they cleaned up the issues, and we saw that the scores went up to a B, which stands at about 2 times likelihood of breach. But you can see that progress after they had a breach and protecting their systems and issues, security issues that were exposed publicly as well. So this is the great thing about what we do, right? Is that we're able to collect data and be able to measure companies in a very simple to understand format, A to F. And this is how we're representing the security posture of companies as well in the terms of the likelihood of breach. ทีนี้เราก็มา investigate นะครับก็คือว่าตอนที่เกิดเคสขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าคะแนนของ supplier ของ TSMC นะครับ KinMax เนี่ยตอนนั้นอยู่ที่เกรด D-Doc นะครับซึ่งภายใน30วันนะครับเกรดเขาคะแนนเขา drop ลงประมาณ18 point นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีการ detect ตรงนี้ก่อนเนี่ยเราก็อาจจะ communicate กับเขาก่อนได้นะครับก่อนระหว่างที่คะแนนเขาเริ่ม drop มาแต่หลังจากเกิดเคสขึ้นเรามาเช็คอีกทีวันที่8 November ปีที่แล้วนะครับเขามีการ clean up ระบบแล้วก็มีการปรับปรุงในส่วนของ security ของเขาให้ดีขึ้นนะครับเป็นเกรด B หรือ83คะแนนซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเห็นว่าการที่เรามี measurement ตรงนี้เราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่า partner หรือว่า supplier ของเราเนี่ยมีการดูแลระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีหรือไม่ดียังไงปัญหาอยู่ที่ไหนซึ่งเราสามารถ detect ได้นะครับNext hand. Yeah, so this comes about because there is a problem in cybersecurity. There is no single metric that is used as a standard to measure and report on organizations' cybersecurity health. So one of the key metrics here in 2022 was that 54%, about half of the breaches,
in the last 12 months in 2021 and 2022 was linked to a third party. That number rose to 63% in 2023, right? Looking back into 2022. So there is a growing interest of the bad guys, the attackers, in targeting your third parties and fourth parties into organizations because they know that organizations don't have visibility and they don't know who even the third parties and fourth parties are and whether they're diligent in protecting the data. So think about this. There's cloud infrastructures, there's SaaS products that you leverage, there's security providers, consultants, call centers, there may be legal teams that you outsource to, but do we know their security, cybersecurity health, and how do we measure it today? It's also very key. So not only the current one point in time type of assessment, but having that continuous visibility is also very key as well. ก็อย่างที่ทราบนะครับก็คือปัญหาหลักๆเนี่ยในการที่จะรู้ว่าแต่ละหน่วยงานนะครับมีสุขภาพทางด้าน Cyber Security ดีมากน้อยขนาดไหนเนี่ยปัจจุบันนะครับเราต้องมี tools ในการที่จะเป็น metric ในการวัดผลซึ่งถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าหน่วยงานที่เราทำธุรกิจยกตัวอย่างเช่น Cloud Infrastructure นะครับ SaaS Security Provider หรือ Consultant หรือว่าcall center ต่างๆเนี่ยมีการดูแลรักษาสุขภาพทางด้าน Cyber Security เนี่ยไม่ดีเราจะได้ proactive ในการแก้ไขปัญหาก่อนซึ่งจะเห็นว่าจากค่าสถิตินะครับมันมีการเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่นปี2022เองเนี่ย 54% ของ data breach เกิดจาก third party ปี2023เป็น 63% แล้วนะครับเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรารู้ก่อนว่าองค์กรแต่ละองค์กรที่เราทำธุรกิจด้วยเนี่ยมีการดูแลรักษาสุขภาพทางด้าน Cyber Security เนี่ยอยู่ที่เลเวลไหนและเราcommunicate แล้วก็ improve ตรงนี้ไปด้วยกันมันจะส่งผลให้ ecosystem ที่เราทำธุรกิจเนี่ยปลอดภัยจาก cyber attack ไปด้วยกันนะครับ So one thing to note is that this is an industry-wide problem, right? And it's really hard to understand the risk. So there is a level of maturity that we want to look at, right? Whether you have the ability to manage your third-party risk. So for the most mature companies today, they are managing the third-party risk. They have a sense of where the risk is. So one thing to note is that there's no 100% protection, right, from a cyber threat. But we find that more often than not, companies aren't really managing the third parties or using very time-consuming ways, very manual processes that could open up the organizations to threat. So we'll call this very early stage in terms of the maturity, right? Whether you have a very manual process or no processes at all is where most companies unfortunately sit in. But often we find most companies do use a manual process, a questionnaire, for example, an Excel spreadsheet that is sent to try and understand the risk, but they don't really have a good lens of where the risk really is and having a continuous view as well. So as we step up in terms of maturity, where organizations are starting to introduce automations into the processes, that's the middle orange graph that you see there. So that's where automations are coming in. So it's using tools like TPRM tools or GRC tools to onboard vendors, and then moving up maturity is having that continuous visibility and proactive actions. So this is a great step to be in because just like how security teams have real-time alerts, visibility into their own internal systems, having the third-party risk tools to have that continuous visibility enables the organization to drive immediate action. Of course, having the most mature state is where you begin risk reduction, right? And effectively having the automatic approach, automatic processes by being able to understand not only the risk, but partnering with your third parties, your vendors to reduce risk and ultimately help your business meet your business goals as well. ก็ถ้าเรามาดูในแง่ของ third party risk management maturity curve หรือความพร้อมทางด้านการบริหารจัดการ third party นะครับองค์กรส่วนใหญ่ในโลกนะครับก็จะอยู่ที่non exist คืออาจจะไม่มีหน่วยงานนี้เพราะว่าสนใจแค่ตัวเองเป็นหลักอยู่
ถัดมาอาจจะมีหน่วยงานแต่เป็นมีการทำพวก third party assessment แต่เป็น manual process นะครับสิ่งที่เราอยากให้องค์กรส่วนใหญ่เป็นนะครับก็คือว่าพัฒนาในส่วนของautomation เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำยังไงให้ proactive continuous monitoring เพื่อจะได้เห็นปัญหาและแก้ปัญหาแล้วก็สื่อสารกับองค์กรที่เราทำธุรกิจด้วยก่อนเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้ลดความเสี่ยงซึ่งองค์กรระดับโลกมีหลายองค์กรนะครับที่เขา implement ไปจนถึงเลเวลที่outsource การทำพวกvendor risk management ซึ่งเวลาที่เขาประเมินเนี่ยเขาไม่ได้ประเมินแค่ในส่วนของพวก Cybersecurity risk เขาจะมีความเสี่ยงอื่นๆด้วยซึ่ง challenge ของ Cybersecurity risk เนี่ยก็คือว่าเราจะทำยังไงในการที่จะ identify ให้มันรู้ให้เขารู้ว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนด้วยความโปร่งใสนะครับและส่งข้อมูลเหล่านี้ให้กับคนที่เราทำธุรกิจด้วยเพื่อแก้ปัญหาซึ่งบางท่านอาจจะมองว่าไม่ใช่หน้าที่ความรับผิดชอบของหน่วยงานเราหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันถ้าเกิดว่าองค์กรที่เป็น critical partner ของเราเนี่ยมีการเก็บ data ของเราถ้าเกิดเขาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมัน impact เราแน่นอนครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยต่างประเทศเขาถึงเริ่มเน้นย้ำในส่วนของพวกsupply chain risk management NIST เองเนี่ยก็จะมาโฟกัสในส่วนของพวกsupply chain risk มากขึ้นเหมือนกันนะครับ next hand So as mentioned as well, NIST, the National Institute of Standards and Technology in the US, do have multiple different frameworks that talk about managing and supporting your supply chain risk management or third-party risk management. For example, the special paper 853 talks about managing your information systems and organizations and the third parties. 800-161 talks about your supply chain risk management practices for your systems and organization. Even the NIST cybersecurity framework, which talks about identifying, protecting, detect, respond, and recover, probably familiar to most of the audience here today, talks about managing third parties. In fact, the next iteration, which will be coming shortly in March, April period, emphasizes a need to look at supply chain risk management and having that continuous view into risk. So if we dive into the details, for example, 853, they talk about having a control group in terms of managing your supply chain risk management, and organizations need to develop plans for managing that risk. So they need to have a formal risk management plan and policies that is signed off at the highest level of the organization. There is emphasis in terms of your security and privacy through collaboration, identifying your risks and threats, and through the application of having controls in place. There needs to be transparency in terms of what the systems are, the products are for the organization. And of course, there needs to be awareness that not only you have a pre-assessment of organizations, but having that continuous visibility into issues and breaches as well. Billy? ครับก็อันนี้ก็ค่อนข้างคอมเพล็กซ์นิดนึงแต่เราไฮไลท์ในส่วนของคีย์เวิร์ดให้นะครับแล้วก็ตรงหลังคีย์เวิร์ดเนี้ยนะครับเราอันดับแรกเนี่ยเราจะพูดถึงในส่วนของเปเปอร์ต่างๆนะครับแต่ละอันแล้วก็สรุปไปจนถึงในส่วนของว่าเราจะใช้ tools ของเรามาตอบโจทย์ไอตัว NIST นี้ได้ยังไงบ้างนะครับ next page yes. so ตัวนี้เป็นตัว highlight keyword นะครับ keyword อีกอันหนึ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำก็คือว่าในส่วนของ transparency แล้วก็ continuous monitoring นะครับไอ้ continuous monitoring เนี่ยนะครับมันจะช่วยให้เราเห็นปัญหาก่อนแล้วก็สื่อสารหรือ collaborate กับองค์กรที่เป็น third party ได้เร็วขึ้นเพื่อลด gap ในส่วนของ vulnerability ที่ hacker สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับnext So, yep, thank you. So as a supplementary to the 853 paper that you see here, NIST released the 800-161, which talks about the cybersecurity supply chain risk management practices for systems and organizations. In 800-161, NIST outlines a complementary framework to frame, assess, respond to, and monitor your supply chain risk. So putting this together, 853 and 800-161, it effectively gives you a control guidance to present a comprehensive framework
for not only assessing but also mitigating your supply chain risk as well. So if you take into consideration NIST Special Paper 853 is which the foundation upon the other frameworks and controls are built upon, in which this 161 talks about. ก็จะใช้2ตัวเสริมกันนะครับก็คือตัวที่เป็นเบสก็คือตัว800-53แล้วก็ตัวที่มาเสริมนะครับก็คือในส่วนของ800-161ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันจะทำให้ภาพในการcontrol ในส่วนของ supply chain risk เนี่ย implement ได้ง่ายขึ้นนะครับ next hand Sure. So if we take another lens at what NIST has, the cybersecurity framework, which is really popular within the industry as well, they also talk about some of the different elements towards managing your supply chain risks. So you can see some of the highlights here where we are looking at SC1, which talks about being able to not only identify, establish, assess, and manage your your supply chain risk, right? So you should have a process around it in which your stakeholders agree on. Again, going back to the original term, so it needs to be signed off at the highest level as an organization. So across this as well, you need to do risk assessment, or you need to have a process towards understanding risk. You need to have measures in place to protect the relationship. So it's suggested to use contracts to do that. We'll cover this later as well. You also need to routinely assess. So this comes back to the emphasis that you should have a continuous view, continuous lens in the security of your suppliers and third-party partners, so that they are not only meeting their contractual obligations, but also meeting a sector security standard as well. And one last thing to note, and this is also very key, is that there needs to be a response and recovery planning with your suppliers as well. So a lot of times we tend to have an incident response plan against data breaches, against attacks on the own organization. But would you have an incident response plan if my critical third party gets breached as well, right? So this is one of the considerations to think about. ครับก็จาก Cybersecurity Framework เนี่ยนะครับก็มันก็เป็นสเต็ปของมันอยู่แล้วนะครับเราก็แต่ผมอยากจะเน้นย้ำข้อสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของเวลาที่เรามีเคสเกิดขึ้นนะครับเกิดจากthird party เนี่ยเรามีแพลนในแง่ของ incident response ของ third party ไหมซึ่งองค์กรส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะมี incident response plan ขององค์กรตัวเองถ้าองค์กรตัวเองเกิด breach ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นจุดที่จะต้องนำมาคิดเพิ่มถ้าเราจะimplement ในส่วนของ supply chain risk นะครับนอกจากการทำพวก identify protect detect respond recover เนี่ยก็อาจจะต้องรวมถึง incident response plan ของ third party ที่ critical กับเราด้วยว่าเราจะทำยังไงตัวอย่างเช่นอาจจะมีการตัด connection อาจจะมีการสื่อสารอะไรยังไงนะครับตรงจุดนี้ก็ต้องพิจารณาเพิ่มเติมด้วย next hand Okay. So we've seen a lot in terms of the incidents, in terms of what regulatory frameworks guides us along. What we'll be doing next itself is to kind of walk through what SecurityScorecard will be able to propose in terms of how do you go about building your risk management program and managing your third-party risk moving forward as well. So without further ado, we'll look at the first part, your vendor risk assessments. So one of the things that we tend to see is that a lot of resources are spent on the wrong security assessments, right? And this comes from statistics from KPMG survey, where 3/4 of VRM executives say that they need to make third-party risk management more consistent across the enterprise. And in fact, there are less than almost a third, right, of organizations are actually confident that the suppliers will notify them when they have a breach. ก็จากรีพอร์ตของ KPMG นะครับก็บอกว่าประมาณสัก 75% เนี่ยเราน่าจะลงทุนผิดพลาดในทางด้านพวกการทำ third party risk management นะครับซึ่งเขาต้องมีการ improve ในส่วนของตรงนี้ให้ได้ดีขึ้นแล้วก็เขาพบว่านะครับ 34% ขององค์กรเนี่ยถ้าที่เขาทำธุรกิจด้วย supplier เหล่านั้นถ้าเกิดว่าเกิด security breach ขึ้นเนี่ยเขาจะ report ซึ่งหมายความว่าอะไรหมายว่าประมาณ2 ใน 3เนี่ยเกิด security breach ปุ๊บ
เขาไม่รีพอร์ตเราก็ไม่มี visibility ว่าเขามี security breach เกิดขึ้นซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาว่าจะทำให้ incident response plan ของเราเนี่ยไปไม่ถูกนะครับว่าเราไม่รู้ว่าเขา breach เราไม่รู้ว่า data ของเรา leak ออกไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ next time Yeah, so one of the first steps that you should take is that you need to be able to identify and analyze what specific risk factors would affect your organization, right? So a Deloitte report found that many organizations don't have that clarity in terms of classifications of which vendors are critical to their business. So when we look at the data points as well, there are two key questions that you should be asking yourself. Number one is what information can cause the most harm if compromised? Is it a proprietary information that is shared with a third party or built together with a third party? Is it my customers' information? Is it my employees' personal identifiable information? Is it some other third party data? Is it a strategic or financial information that is embargoed and shouldn't be released until a certain point of time, or private and confidential information as well? And on the flip side, what will a third party breach result in, right? So not only, of course, reputational damage, but there may be financial penalties depending on the different laws in different countries. There may be regulatory censure, there may be litigations and negative shareholder reaction. So one of the outcomes that we're seeing today was from Uber breach as well as SolarWinds breach. So Uber's CISO had to go to jail because of the breach that they encountered due to different resources that they have and that they didn't protect their customers' data. SolarWinds CISO is now being charged in court because they willingly knew that there was a vulnerabilities in terms of their infrastructure, but they did not protect organizations and customers around it as well. So not only organizational, but there's also a personal liability that we're starting to see in cybersecurity contacts across the industry today. ครับก็สเต็ปในการทำ assessment นะครับก็คือจริงๆแล้วองค์กรส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะยังไม่มีภาพที่ชัดเจนว่าเขาจะ classify vendor ที่เขาจะประเมินเนี่ยจากอะไรบ้างนะครับซึ่งเราก็พิจารณา2ส่วนเป็นหลักเนาะอันดับแรกเนี่ยก็คือในส่วนของข้อมูลนะครับที่ถ้าเกิดสมมุติว่าองค์กรเหล่านั้นมีข้อมูลเหล่านี้ของเราแล้วเขาโดน compromise ขึ้นมาเนี่ยมันจะมี impact ยังไงนะครับข้อมูลต่างๆอย่างเช่นข้อมูลที่เป็นความลับลิขสิทธิ์ทางปัญญานะครับข้อมูล PII data นะครับข้อมูลทางด้านพวก financial ต่างๆซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเราจะต้องเอามาประเมินว่าองค์กรที่มี data ของเราเหล่านี้เนี่ย classify เป็น critical หรือเปล่านะครับแล้วก็ impact ที่เกิดขึ้นกับองค์กรเหล่านั้นนะครับจะมีผลอะไรกับเราบ้างนะครับยกตัวทางอย่างนั้นเขายกตัวอย่างเช่นนอกจากพวก reputation damage อะไรต่าง financial penalty ต่างๆพวกนี้เนี่ยล่าสุดก็จะมีในส่วนของ personal liability ซึ่ง CISO หรือคนที่ดูแลทางด้านนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการติดคุกหรือโดนปรับหรือโดนอะไรซึ่งเป็นในเรื่องของตำแหน่งที่มาดูแลระบบตรงนี้แล้วไม่ได้ให้ความใส่ใจนะครับทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นในคนหมู่มากอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องโดนโทษตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยทางเมืองนอกก็อาจจะ advance ไปแล้วแต่ทางเมืองไทยเนี่ยก็ต้องมีการพิจารณาดูว่าเราจะมี impact อะไรจากตรงนี้นะครับที่โดนถึงองค์กรเราโดนถึงDPO หรือเปล่าหรือโดนถึงใครอะไรยังไงนะครับ So as you go through this process as well, one of the things to bear in mind is that the risk factors need to be specific to the kinds of interactions and dependencies that your third parties have with you. So the next step here is really to rank your third parties' risk factors in the same way that you define risks that's specific to your company. So define what the third party service risk is based on and the type of relationships that you have as well. So for example, do they have access to your data, be it your customer or employee data? Do they implement systems within your networks that they have access to? For example, photocopy machines that is within your networks most of the time are remotely accessible by the service provider, right? So a lot of companies don't know
that there's this remote access into the company through the photocopying machine as well. Will your third parties and subcontractors interact with the information? Do they only access it or do they interact with it, so updating the data and the like? Do any of the access mean that they're subject to a certain compliance standards? And do you do this on a regular basis as well? ครับหลังจากที่เราประเมินความเสี่ยงของ Data ต่างๆอะไรตามสเต็ปหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะมา rank ในส่วนของ third party ของเรานะครับว่ามี service หรือมีอะไรต่างๆที่มี impact อะไรกับระบบเรายังไงบ้างและมันมีความเสี่ยงนะครับจากองค์กรเหล่านั้นเนี่ย ranking ยังไงเดี๋ยวสเต็ปต่อไปเนี่ยก็จะมีรูปให้ดูนะครับว่าเป็น critical หรือ medium หรืออะไรต่างๆซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย internal ทีมงานของเราเนี่ยต้องมาประเมินก่อนว่า supplier เหล่านั้นเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงเลเวลไหน next hand So after defining your third party's service risk, rank them by criticality. So you can use such like this 4-factor vendor risk tiering systems to create a standardized method of assessing your existing and newly onboarded third parties. So what this tiering system does is that it looks at the different classifications of your vendors, whether they are critical, high, moderate, or low, and looking at, for example, using a scorecard grade to understand the risks. A is good, F is bad, and applying then a diligence level depending on which zone you fit in. So, for example, in the red zone, critical, high, moderate, in the F, D's, and C's, for example, you will have to do a comprehensive diligence that includes attestations of the internal controls, review of the certifications or audit reports that they provide to you as well. So, for example, if they have an ISO 20001, a NIST CSF auditor report, or SOC reports, like SOC 2 reports, look at the data. So in the orange zone, for example, there's a targeted assessment of specific or selected internal controls and issues that you look at. So for example, again, looking at the certifications, but not the full certification, but specific areas that are relevant to your company's infrastructure and risk. Next, you can also do targeted diligence and review of issues that have been identified by platforms, by systems like SecurityScorecard can do, or last but not least, simply using the grades as a way to decide whether there's additional diligence that needs to be done as well. ครับหลังจากที่เราทำ ranking นะครับเป็น critical high medium moderate low แล้วเนี่ยนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเราอาจจะใช้คะแนนของ security scorecard มา mapping เป็น A เกรดนะครับ A B C D F ทำให้เราเห็น priority ครับยกตัวอย่างเช่นองค์กรที่ critical นะครับเป็น supplier ที่ critical กับเราแล้วได้เกรด F เนี่ยทำให้เราต้องรีบไป investigate เลยครับว่าเราอาจจะส่งคนไป auditนะครับเพิ่มเติมเพื่อจะได้ improve ระบบเขาให้ดีขึ้นเพราะว่าเขาสำคัญกับองค์กรเรานะครับทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะเป็นโค้ดให้เห็นชัดเจนว่าสีแดงเนี่ยเป็นจุดที่เราต้องเร่งในการที่จะแก้ไขนะครับสีส้มเนี่ยก็คือถัดมาแล้วก็สีเหลืองซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะช่วยให้เราจัดสรรทรัพยากรของเราในทางด้าน audit หรือในด้านการ collaborate ได้ดีขึ้นและมี KPI ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับมีความเร่งด่วนที่ชัดเจนมากขึ้นซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะมาช่วยลดนะครับปัญหาเรื่องบัดเจ็ตต่างๆที่ allocate ให้เรานะครับเราก็ allocate บัดเจ็ตเหล่านั้นเนี่ยตาม priority ที่มันสำคัญได้อย่างชัดเจนนะครับ So effectively, what this does is that it will allow you to make the most impact with your budget by delegating your assessments to the most critical vendors first. Right? So now that you have an understanding of what type of risk that you care about, how critical your vendors are, start to map your assessments to your type of third parties as well. So for example, your assessment methods needs to be reviewed, segment them according to the amount of resources necessary to perform the type of assessments. So for example, you don't want to do on-site audits on every vendor that you have, only the most critical one. So one thing to note is the high resource methods, such as on-site assessments, are very costly
and require multiple members of the team and employees to be on premise and take a lot of time to produce results. So reserve this type of methods for your high risk third parties. For other third parties, you can also delegate the assessments that require fewer resources, such as using SecurityScorecard as a way to do it, looking at questionnaires, looking at assessments, or cyber ratings in general. So some of the things to put into consideration is what's the financial cost that's required to assess your third parties, what's the time invested needed, and the number of employees needed as well. So again, high resource methods such as on-site audits require a lot of financial time and employee investments in that. So only reserve this for high risk third parties. ก็อย่างที่ผมแจ้งไปในสไลด์ที่แล้วนะครับก็คือว่าตัวmapping เมื่อกี้เนี่ยก็จะช่วยให้เรานะครับ allocate resource ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินที่จะจ้าง audit ไป audit on site เราจะเลือกที่ critical เท่านั้นนะครับจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่จะใช้จำนวน employee กี่คนซึ่งทั้งหมดเนี้ยนะครับมันคือทรัพยากรที่องค์กรเราจะต้องมาทำ assessment critical vendor แล้วก็ impact กับระบบของเรานะครับผู้ใหญ่จะได้เห็นชัดเจนว่าหน่วยงานไหนองค์กรไหนทำไมเราถึงต้องทำนะครับได้ชัดเจนยิ่งขึ้นการจัดสรรทรัพยากรทางด้านเงินก็หรือว่าบุคลากรจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วย next time Okay, so now that we have a good view of where the risk sits, where my vendors are having certain risks, now it's also time to have that continuous view into where the risk is, continuous monitoring. So what you want to do definitely is to replace your point-in-time assessments with continuous monitoring. So traditional programs tend to only assess your third parties at a certain point in time. For example, when a new vendor comes on board or annually as a process effectively. And this data that you get from the point in time assessment becomes outdated really quickly. Just think about how quickly cybersecurity evolves over a couple of weeks, right? Just a couple of weeks. So new vulnerabilities and threats arise every single day in not only in your ecosystem, but your third-party ecosystem as well. So without having that continuous insight, you can't respond to issues in real time. You can't fix what you can see, basically. ก็คำแนะนำของเราที่จะ improve ตรงนี้ขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าปัจจุบันองค์กรส่วนใหญ่เวลาที่ทำ assessment third party นะครับก็อาจจะทำตอนที่ onboarding ก็คือมีการเริ่มจ้างงานใหม่ๆนะครับหรือว่าทำปีละครั้งซึ่งการทำอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะเป็น point in time แต่ระหว่างปีนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลง environment ต่างๆนะครับทำให้อาจจะมี new CVE certificate expire มีภัยมีเทรดต่างๆที่เกิดขึ้นกับองค์กรนั้นแต่เราไม่มี visibility เพราะว่าเราทำปีละครั้งนะครับแต่ภัยคุกคามเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นเร็วมากกว่าที่เราคิดเพราะฉะนั้นไอ้การที่เราจะมีในส่วนของ continuous monitoring เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นปัญหาและแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วอย่างที่ผมบอกเราfix ปัญหาได้เร็วเนี่ยแฮกเกอร์เองนะครับก็จะมีเวลาน้อยลงที่จะใช้ประโยชน์จากรูโหว่ต่างๆเหล่านั้นที่เป็นเกิดขึ้นในระบบเราNext time. Okay, so this comes from the more mature companies as well, right? So which is to establish a centralized office specializing in vendor risk management. So this starts with hiring in-house VRM team or transitioning your existing employees into a TPRM position. Or, for example, to assign VRM responsibilities to existing information security stakeholders. So after a centralized office is set up, you can then define what you want to be monitoring. So where a centralized office or centralized team, VRM office, they tend to look at things like your contract management, your financial and commercial management, whether there's issues or dispute management, service performance, having the governance, having looking at service requests, looking at transitions and transitional oversight, having that multi-service provider type of integration. At the same time, last but not least, is compliance as well. So a lot of times, the vendor risk management team may not be cybersecurity aware,
So it's important to also include a cybersecurity or information security element within the office so that not only you're looking at the traditional vendor risk, but also the cybersecurity component as a single office together. ก็ถ้าเป็นองค์กรที่ advanced มากหน่อยนะครับเขาก็จะมีในส่วนของ vendor risk management office ซึ่งปัจจุบันหลายองค์กรอาจจะมีนะครับอาจจะมีchief risk officer อะไรต่างๆแต่อาจจะมีการพิจารณาแค่ในส่วนของพวก contract management financial commercial management นะครับแล้วก็ governance นะครับต่างๆเหล่านี้ซึ่งเราแนะนำให้มีทีมที่ดูทางด้านพวก IT security risk หรือ third party compliance เข้ามาเพิ่มเติมในหน่วยงานซึ่งเวลาที่เกิดอะไรขึ้นกับCybersecurity เนี่ยจะมีการประสานงานกันภายในหน่วยงาน VRM ว่าจะมีการ take action อะไรยังไงได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับ next time Thank you. Right. So once you have now defined the VRM office, it's time to then define the controls and processes to monitor and establish that reporting mechanism. So not only do you want to have that continuous monitoring, which may require a little bit more resources than typical processes, but optimizing that resources is also critical. So make use of tools like security ratings that can give you that continuous visibility, understand and define what is most risk critical to your company, will inform you on what you should monitor, right? So for example, if a third party is processing or storing sensitive information, then you should be monitoring the security controls or systems in place that protects your vendors, endpoints, and network. There's also things like the likelihood of information status change, which is to categorize your risk critical third-party services and systems by frequency of change over time, right? So if a vendor is always hiring and hiring rapidly, that means that the endpoints that they have are increasing, and you need to pay attention to the endpoint security. So for example, if you have systems that are not likely to change over time, such as a hosting or CMS provider, you may decide that maybe half a year or annual reviews are sufficient. The last but not least is compliance posture. So when it comes to your vendors and extension of your compliance posture, what's true today may not be true tomorrow. And regulators are increasingly pursuing enforcement actions against companies that are unable to demonstrate the implementation of effective risk management. So this evolving threat landscape and the requirement to have that continuous monitoring of not only your enterprise and your partners' security posture to ensure a sustained compliance with shifting regulations is important. So it becomes really hard when you put all of that together and effectively leveraging a platform that can help you automate this process, understand the risk continuously, understand the posture, automate your questionnaire processes as well, and have the continuous tracking of issues pertaining to certain specific regulatory frameworks will help your organizations mitigate the risk of not only a regulatory penalty, reputational damage that can typically result from a public data breach. ก็หลังจากที่เรา identify ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องลงมาดีเทลมากขึ้นนะครับในส่วนของ define แล้วก็ control แล้วก็ process ต่างๆที่เราจะ monitor แล้วก็ report internal และ external ซึ่งต้องมาพิจารณาในส่วนของความ critical ของ risk นะครับในส่วนของ compliance posture ในส่วนของ likelihood of information status change อะไรต่างๆทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่จะมาประกอบในการที่จะกำหนดว่าเราจะมีการ set up ระบบอะไรยังไงเพื่อเพิ่ม automation ในการทำพวก continuous monitoring ที่เราต้องการนะครับ next time Sure. So it's also very important that not only do you have the controls and process to monitor itself, but also be able to then report and communicate, right? So third-party collaboration and communication is key to having that successful vendor engagement and monitoring. So the VRM office should clearly communicate with your third parties that what will be monitored and tracked in order to improve the security postures of all parties involved. So things, for example, like metrics.
So you need to develop KPIs to specify how any data change over time is relevant to security, right? Because you can't measure you can't know what security it is until you are able to measure where the risk is. So effectively, this helps to set a concrete goal to help you identify which vendors are not meeting your standard. Another thing to note is to have that tracking and monitoring of your third parties over time. So consider using tools and leverage unified driven platforms, API driven platforms, for example, to centralize your communication. Because even though you may have existing tools in place, if they're not communicating with other platforms and other tools, it becomes siloed information, and that doesn't help, right? So you want things that can sit on top of your existing technologies and having that unified workflow that's optimized, drive the collaboration with your third parties so that you can accelerate your risk mitigation. Next, it's reporting. So it's important to have a established reporting method that is clear to all parties reading that report, right? Especially your different business units and senior leadership. So the VRM office again is responsible for not only alerting both your third parties and business owners of any potential critical information and issues that can arise in the reports, but also being clear in terms of what is being measured and what the expectation of the third parties are. Last but not least is engaging your third parties in remediation. So whenever any third parties have issues that pop up, the VRM office again should work in tandem with not only the business unit owners, but also the third parties to remediate. So the foundational work done in the previous steps that I mentioned would help the VRM office articulate the issues, the abnormalities, and be able to then work in step to be able to reduce the risk that brings to the company and improve not only your vendor's risk, but also your own security posture as well. ก็ในการที่จะ implement ให้ third party management ให้ success นะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับแค่องค์กรเรานะครับเราต้องมีการทำงานร่วมกับ supplier vendor อะไรของเราเพื่อแก้ไขปัญหาจากการที่เรา identify ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น tools ในการที่จะ communicate tracking และ report นะครับในตรงนี้จะสำคัญมากจะได้เห็นปัญหาต่างๆที่เราสื่อสารกันว่าปัญหานี้อยู่ที่ไหนนะครับแล้วพอแก้ปัญหาแล้วมีการปรับยังไงซึ่งอันดับแรกเลยเราต้องเริ่มจากทางพวกเมทริกครับผมมีลูกค้าบางรายที่เขาบอกว่าถ้าจะทำธุรกิจกับเขาเนี่ยอย่างน้อยต้องได้ SecurityScorecard Risk Rating เนี่ย B นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าต่ำกว่า B เนี่ยมันจะนำพาความเสี่ยงมาที่องค์กรเขาด้วยเขาเริ่มตั้งแต่การ onboarding เลยครับหลังจากนั้นเขาก็จะมีการ tracking และ monitor ถ้าเกิดใคร drop ต่ำกว่า B ต้องรีบ improve ขึ้นมานะครับหรือว่ามี parameter ไหนอย่าง network security หรือ application security ถ้าตกต่ำกว่าเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็ต้อง improve ขึ้นมาและมันจะมี reporting มี issue ต่างๆให้เห็นชัดเจนว่าอยู่ที่ไหนนะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็เราจะมี workflow ในการประสานงานกับองค์กรที่เป็น supplier เหล่านั้นว่าเราแจ้งปัญหาว่าอยู่ตรงนี้นะเราก็ tracking ว่าเขาแก้ปัญหาหรือยังแก้ปัญหาภายในเมื่อไหร่อย่างเงี้ยซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันจะ complete loop ในการที่จะนะครับ improve ในแง่ของ security ของทั้งตัวเราเองและในส่วนของ supplier ที่เราทำธุรกิจด้วยครับ next hand Okay, so we've looked at a fair bit of different elements of managing your third-party risk, but it's also important, especially in this era of digital transformation, to look into the fourth parties as well. So today we rely on a lot of software as a service, SaaS, and other cloud-based services to deliver critical applications. And we've seen many times that the fourth parties can impact the delivery of my third parties, which in case impacts me. So for example, if I'm using a CDN, content delivery network, there's an outage on the CDN itself because of a DNS provider, that's going to cause my CDN to go down and my website to go down as well, right? So for example, there's a content delivery network called Fastlink that had an outage in June 2021, and that caused almost half the internet, right? Dozens of websites like Amazon, Twitch, Reddit, New York Times all go down. So
it's important to not only have a VRM program that looks at not only your third parties, but also monitoring your fourth parties is an important part of the strategy as well. So, given that the third parties can represent a significant risk, right? Not only you want to monitor those third parties, but their third parties, which is the fourth parties, should also be considered. So leveraging the same continuous visibility and monitoring on your fourth parties will be important to understand the risk. ก็ทางต่างประเทศเขาก็มีประสบการณ์นะครับเขามอนิเตอร์แค่ third party อาจจะไม่เพียงพอเพราะว่า both party ก็คือคนที่ทำธุรกิจกับ third party ของเขาเนี่ยนะครับอาจจะมา impact กับบริการที่ third party ให้บริการเขานะครับทางเมืองนอกเขาก็เริ่มมีการเข้ามาดูในส่วนของ fourth party ที่ critical นะครับอาจจะมีการ access data ของ third party ที่จะมา impact กับบริการที่เขาได้รับนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเลเวลหนึ่งplease next. Sure, thank you. So in step 7, establish that third-party relationships to manage your fourth-party risk, right? So don't use a blanket approach towards managing and monitoring your fourth parties. So fourth-party monitoring is a collaborative effort and requires a strong relationship with your third parties. So for example, where are your fourth parties located? You need your third parties to be able to communicate that with you. So first and foremost, identify your most critical third parties and then work with them to identify their critical third parties, which will give you a list of the suppliers mapped to a responsibility and the services that are defined for you as well. So that's your fourth party. So having the engagement in terms of your fourth party monitoring not only will improve your cyber health, you're also helping your vendors improve their third-party vendor risk management process as well. So making this point an emphasis in terms of your security conversations with your partners can also drive a buy-in by addressing your third-party and fourth-party issues as well. So there are questions that you can be asking your third parties simply. For example, who are the third parties you're leveraging? What services do they provide and how? Do they have access to your sensitive data? Do they have access to my data? If they were breached, what are the vectors that can lead to your data being compromised? And last but not least, are there degrees of separation or deliberate segmentations to protect connections between your organizations and the fourth parties as well? ก็ถ้าสั้นๆเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าเรา identify third party นะครับที่มีความสำคัญหรือ critical สำหรับธุรกิจเราอาจจะมีการเก็บพวก data access network อะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับบริษัทที่เป็น third party เนี่ยอาจจะมีการoutsource หรือ subcontract หรือจ้างงานให้กับ fourth party อีกทีหนึ่งทีนี้เราก็มาดูความสัมพันธ์นะครับว่าไอ้บริษัท fourth party เนี่ยนะครับเวลาที่เขา deliver ในส่วนของ service ให้กับ third party เนี่ยมันมีอะไรที่ relate กับพวก data ของเราไหมเพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงนะครับแล้วก็เป็นการ improve ในแง่ของการบริหารจัดการsupply chain ของ third party ที่เราดูแลอยู่ด้วยเพราะเขาcriticalกับเราถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเราก็โดนด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเขาในแง่ของการช่วย evaluate ว่า fourth party นะครับที่เขาทำธุรกิจด้วยเนี่ยมันจะ impact อะไรเราไหมนะครับก็ลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ next time. So in the last step here, one of the easiest way to look at it is utilize contracts to safeguard against your high-risk third and fourth parties, right? So make use of contracts, legal contracts, to ensure that your most critical services are not being outsourced. So for example, when drafting the contract with your new incoming third party, make sure that or if you're making any amendments to your existing contract, make sure that you specify what can and cannot be outsourced or subcontracted. So this will then be important for your most critical third parties and implement this. If you implement this now, moving forward as well for your new third parties that is entering your ecosystems. Leveraging contracts is important because especially in a highly regulated industry,
like healthcare or finance industry, these contracts will be scrutinized, and organizations themselves should act like a regulator when managing their third parties as well. So contracts will help you secure the engagement. So for example, you can also define in your contracts that your third parties must meet a certain level of security health or security posture. For example, they must be a C and above or B and above on an ongoing basis as well. เพื่อลดความเสี่ยงนะครับจากการที่เราต้องทำธุรกิจกับ fourth party เราก็อาจจะคุยกับ third party ที่ได้สัญญาจากทางเราว่าเราไม่ให้ outsource ในงานที่เราให้นะครับเพราะว่าถ้าเกิด outsource ไปเนี่ยมันจะ control ไม่ได้อาจจะมีความเสี่ยงจาก fourth party ที่เขา outsource ซึ่งตรงนี้เนี่ยการใช้สัญญาเพื่อมาช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะครับ next time Okay, so aside from all these different steps that we've been communicating as well in this session, there are some additional considerations that you have to think about as well, and whether they're relevant in your industry and your organization. So one of the important things to note is that the traditional risk model of enterprises has changed. We tend to think about perimeter defense, right? So that's where we put all our firewalls, where our strongest security sit, right, at my perimeter. But today, because we are moving rapidly into cloud, moving into different elements of risk, there's really no more perimeter, and your attack surface is not limited to just your organization. And that makes it really challenging to secure. Also, regulators around the world are now putting a microscope in terms of not only your own risk, but how you're managing your third parties as well. So your third party risk is now being considered by regulators as part of your own risk, right? So that's what regulators are seeing. There's also the expansion view of risk. So the scope of risk is expanding, and they're asked to do more with less. So for example, ESG, environmental, social, and governance risk, is now fast becoming a part of the risk model that organizations need to consider as well. ครับก็การบริหารจัดการความเสี่ยงรูปแบบเก่าเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับปัจจุบันเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะดูแค่ parameter ที่เกี่ยวข้องกับองค์กรเราปัจจุบัน attack surface อย่างที่ผมบอกมีการขยายตัวมันคือ ecosystem ที่เราทำธุรกิจด้วยแล้วนะครับแล้วในส่วนของการกำกับดูแลต่างๆเนี่ยเขาจะเริ่มลงมาดูดาวในส่วนของ third party risk management เพิ่มเติมยกตัวอย่างเช่น supply chain risk ของ NIST เป็นต้นนะครับและทีมงานของ security เองในองค์กรนะครับก็บัดเจ็ตก็ไม่ค่อยได้เยอะเนาะแล้วก็ในส่วนของความรับผิดชอบก็เพิ่มมากขึ้นนอกจากดูแลตัวเราเองแล้วเนี่ยยังต้องมาดูแลในส่วนของพวก supply chain หรือ third party พวกนี้เพิ่มเติมซึ่งเป็น attack surface ซึ่งแฮกเกอร์สามารถใช้จู่โจมองค์กรเราได้เหมือนกันนะครับ next Okay, so thank you. So some questions you can be asking yourself as well, right? So are you prepared to operationalize your vendor risk management program, right? Do you have one? Next is, are you able to accept the risk of your vendors falling below your risk appetite? Where is your risk appetite as well, right? So there are considerations to think about. How do you respond to a third-party breach? Do you have a plan, a playbook already in place? Do you practice that playbook? Have you practiced that playbook before? Can you comply with regulations that demand a quick response to third-party breaches? There are some organizations and regulators across the world that's requiring notifications to the regulators within 30 minutes of a breach detection, right? So 30 minutes, you have to notify your regulator. Can you comply with that? Do you have a sales procurement process that can close a deal at the last hour of the quarter, right? So would that be something that fits in very quickly? Are you speaking to your board? Are you briefing your board about what your program is and whether how your program is driving your business forward? And are you able to respond to a 0-day across your entire ecosystem, including your third parties? Are you able to identify that across organizations as well? Do you have a team of experts on hand that you can pick up the phone and call for help at any point of time? ก็จาก challenge ที่เราพูดถึงในสไลด์ก่อนนะครับลองกลับมาพิจารณาดูว่าองค์กรของเราครับ
พร้อมที่จะรับมือกับโจทย์ต่างๆเหล่านี้ไหมนะครับเราอาจจะต้องมีการมองหาว่ามี tools อะไรมาช่วยเราดู more with less นะครับ automate ระบบเรามากขึ้นนะครับตอบคำถามผู้บริหารได้ดีขึ้นในแง่ของความเสี่ยงทางด้าน security ตอบคำถามในแง่ของทางด้านพวกsupply chain risk ของเราเป็นยังไงบ้างซึ่งพวกเนี้ยมันมาแน่ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อยากจะให้เตรียมตัวในการที่จะพิจารณานะครับหา tools หา solution มาเพื่อตอบโจทย์ต่างๆเหล่านี้นะครับ next hand Thank you. So we're going to do a very quick summary of what we proposed, right, in terms of where we're seeing as well, right? So there's a workflow in which we suggest. One of which is number one, be able to build a scalable onboarding process, not only for your vendor evaluation, but also onboarding of your known third parties as well, right? So what is important here is that you get visibility, a complete view of your third parties, understand where the security posture is, and be able to then benchmark performance. From there, we want to enable teams to have frictionless, trusted collaborations, not only within the organization, but also between your vendors and business partners as well. So a quick way to do that is to have automation in place to save time and be able to then understand a change in the third party relationship. So be able to set up alerts, notifications when there's a change in terms of security posture, integrate your workflows, at the same time create a place where evaluations and assessments can be done in confidence. Number three is to have a continuous visibility to uncover your unknown risk, especially maybe unknown third or fourth parties that your organizations are using, the products that they have, and able to then surface those potential vulnerabilities from threat actors or zero-day events as well. So having that continuous view will be able to not only be able to then do number four, to improve your resilience across your organization and think about quantifying the risk of an impact of working with a specific third or fourth parties so that you can then better understand the risk and then be able to improve the ROI, return on investment, on your TPRM program as well. ก็ Security Scorecard นะครับจะเข้ามาช่วยในแง่ของการที่จะ automate workflow ต่างๆเหล่านี้นะครับโดยที่เราสามารถที่จะสมมุติเรามี vendor สัก 2,000 vendor เราสามารถใส่ Excel ปุ๊บโหลดเข้าระบบแล้วก็เห็นภาพรวมนะครับว่า vendor ของเราเนี่ยมีสุขภาพทางด้าน security เป็นยังไงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมี tools ในการทำ automate collaborate workflow เพื่อ communicate นะครับเพื่อสื่อสารกับองค์กรที่อาจจะมีsecurity ไม่ค่อยดีอย่างเช่นในเกรด F เนี่ยส่งว่าปัญหาเขาอยู่ที่ไหนควรจะแก้อะไรนะครับหลังจากที่เขา improve แล้วเราก็จะมีภาพรวมในแง่ขององค์กรต่างๆที่เราทำธุรกิจด้วยว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนนะครับสมมติถ้าเกิดว่าเรา trigger alert ในส่วนขององค์กรไหนมีการติด malware เราก็สามารถ trigger alert พวกนี้ขึ้นมาได้เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้ลดความเสี่ยงต่างๆแล้วก็มีเวลามีissue ต่างๆเนี่ยเราจะได้แก้ไขได้อย่างรวดเร็วแล้วเราก็จะมีในส่วนของตัวที่เรา mapping มาแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นภาพชัดเจนว่าภัยคุกคามต่างๆเนี่ยภาพรวมมันเป็นยังไงแล้วก็กับ third party เป็นยังไงกับ fourth party เป็นยังไงเราจะได้สื่อสารกับทีมงานที่ดูในแง่ของ third party risk management โปรแกรมได้ดีขึ้นสื่อสารกับผู้บริหารได้ดีขึ้นในแง่ของ investment ที่เราเห็นภาพรวมทั้งหมดของความเสี่ยงต่างๆนะครับ next hand So one important keyword that you see on this slide here is scalability, right? Because again, the global average of third parties that organizations work with is at 583 vendors that there's a relationship with. So it's important to be able to not only build and scale your program, so you need to be able to quickly import, tag, tier, and create your portfolios of vendors to monitor continuously. You want to be able to then have to get to know who are your known, and of course, if you have unknowns as well, especially if you're a mature company, your third and fourth parties that are related and associated with your organizations, what their risk is, so that you can then set the stage for automatic remediation workflows and the ability to have continuous monitoring.
So when you put all of this together itself, you want to understand where the risk is coming from, whether it's risk or access to crown jewels, is it a full view or watched third party, and you're able to then dig in to the organizations and understand and pinpoint the risk and create action plans with them so that they are able to remediate the issues as well. So as you dig in to the security risk of your organizations or security posture of your companies as well, you might need to reevaluate the relationship with the vendors as well. And of course, last but not least, you may also want to benchmark your performance of your third parties against their competitors and their peers in the same industry as well. So it's important to level set, especially when you're doing this type of comparative analysis as well. ก็คีย์เวิร์ดอีกอันหนึ่งก็คือสเกลนะครับก็คือว่าทำจำนวนมากอย่างที่เขาบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วปัจจุบันเนี่ยบริษัทจะมีเวนเดอร์น่าจะประมาณ580 กว่าเวนเดอร์นะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะโหลดนะครับเวนเดอร์เหล่านั้นเข้าระบบแล้วก็เอามาclassify tagging ต่างๆเพื่อกำหนดว่าใครเป็น critical ใครเป็นอะไรยังไงสร้างเป็น portfolio ขึ้นมาแล้วก็ drill down ลงไปดูว่าแต่ละองค์กรเหล่านั้นนะครับความเสี่ยงหรือปัญหาอยู่ที่ไหนเพื่อจะได้communicate กับ third party เหล่านั้นในการที่จะแก้ปัญหาแล้วเรายังสามารถ benchmark third party นั้นนะครับกับ industry ที่เขาอยู่ว่าเขาสมมุติเขาอยู่ใน industry ที่เป็น information service เขาอยู่ above average หรือเปล่านะครับหรือว่าต่ำกว่า industry average หรือว่าสามารถเปรียบเทียบกับคู่แข่งของเขาได้เพื่อให้เขาจะได้แบบ improve ในส่วนของตรงนี้ขึ้นมานะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มซึ่งเราสามารถที่จะ on board นะครับ third party ของเราได้อย่างรวดเร็วครับ next hand Yep. So as you onboard and scale your program, is then important to look at the next part of it, which is automation, so that you're able to save time and resources with your workflows as well. So a lot of times before automation, it tends to be a relatively tedious and time-consuming process, like a point-in-time assessment. So you want to trust your vendors, but also verify the responses that your third parties provide to you in your questionnaire response. And you want to have the in-depth cyber risk ratings data to correlate what they're saying versus what is being observed publicly of them. So one of the things to do in terms of automation is that you want to define notifications where there's a change in terms of security posture. So you can use rules, alerts across anything, whether there's score changes, whether a new issue is found, whether a new vulnerability or CV is found, whether their footprint changes across time or other events as well. So you can create or add minimum expected ratings. For example, as a critical vendor, you must be a B and above. You can set that as a minimum threshold for organizations that you monitor. So you also want to be able to automatically send and validate your questionnaires very quickly and be able to understand the risk that comes from the third parties based on what they're saying, be able to then take that data and that ratings and integrate it into your existing tech stack so that you extend the reach of your cyber intelligence data and your investments as well. ก็ในส่วนของ automation นะครับก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะ set rule เพื่อ trigger alert จุดที่เราสนใจไม่ว่าจะเป็นการmaintain grade drop ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา maintain partner เจ้าเนี้ยนะครับถ้าเกรดต่ำกว่า B ให้ trigger alert นะครับหรือว่ามี issue เกี่ยวกับพวก network security ให้ trigger alert หรือว่ามี CVE ที่ critical ให้ trigger alert พวกเนี้ยเราสามารถ set up ได้หมดเพื่อจะ communicate กับ third party ให้เขาแก้ปัญหานะครับหรือว่าเราจะมาทำในส่วนของพวกtrigger questionnaire นะครับเพื่อไปถามเพิ่มเติมพวกนี้ก็ได้นะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นระบบที่ช่วยให้เราเนี่ยมี single dashboard ในการที่จะสื่อสารทางด้านพวก third party risk management กับลูกค้ากับ third party ของเรานะครับ So as you go through this, you're starting to build a continuous visibility so that you can drive decisions with greater depth, right? So moving from a reactive to a more proactive approach with a third-party risk means that you need to be able to drill down with in-depth data about your third
and fourth parties, and including uncovering what your vendors didn't know as well, right? So what vendors and what products your vendors use, what vendors your vendors use, your fourth party, what products that they use. Are there any active threats, any active 0 days CVE that the vendors have that you can prioritize for remediation and improve your security posture? So, for example, you can use the platforms to security ratings platforms like ours to automatically uncover the unknown third and fourth parties that the vendors use and the products that they leverage as well. So this gives you unique information from public websites, open source data, exchange filings and contracts to surface your entire vendor ecosystem and the product information. At the same time, try and figure out where the concentration of risk sits in, especially for your fourth party. So I mentioned an example where Fastly, which is a DNS CDN provider, went down and almost half the internet went down because a lot of companies didn't know that Fastly was a fourth party that they leveraged as well, right? So identifying the common fourth party, the concentration risk of those fourth parties and products will reveal the additional risk to your organization. Discover and detect the vulnerabilities that can expose you to adversaries and 0 day events as well, not only on your own tech stack, on your own environments, but across your third and fourth parties as well, and be able to then track that as an active threat and vulnerabilities across the ecosystem and work, collaborate with your vendors so that they can address the vulnerabilities as well. So one of the good examples that we mentioned earlier was SolarWinds, right? With our platform, you're able to not only search across your supply chain of whether you work with SolarWinds directly or if one of your third parties use SolarWinds. And in the same vein, you can also search the CVE that impacted SolarWinds across the entire digital supply chain. ในส่วนของการทำ continuous visibility นะครับเราจะมีโมดูลที่ดูลึกลงไปถึงลักษณะว่า third party ของเรามีการทำธุรกิจกับ fourth party เจ้าไหนบ้างนะครับหรือว่าใน ecosystem ของเราเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามี vulnerability ที่เกิดขึ้นกับตัวอย่างเช่นzero day ที่มีอะไรที่เกิดขึ้นนะครับกับ product ตัวหนึ่งเราสามารถเสิร์ชหาว่ามีบริษัทไหนใน ecosystem ของเราเนี่ยใช้ product ตัวนี้บ้างเราก็สามารถทำได้ถึงขั้นนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าโปรแกรมที่ทางองค์กรเนี่ยจะ monitor หรือดูไปถึงไหนยังไงเราโซลูชันของเราสามารถ provide ได้หมดนะครับ next hand Okay, so the last but not least, right, be able to then improve your resilience. Resilience is key because it's about the ability to bounce back from security issues as well, incidents as well, right? Because a lot of times we tend to say we want to protect against a cyber threat, but it's best to see that cyber threats it's a matter of inevitability, like how Thanos says it's inevitable. So the ability to bounce back is important, right? So be able to then report on the effectiveness of your programs, prioritize where you need to build future mitigations of risk against your third parties, and having that continuous visibility and monitoring is important. So one of the ways to do it is that you plug into advanced integrations and be able to extend your TPRM reach beyond your security teams, right? So your vendor risk teams and your security teams needs to be able to collaborate together. Not only that, you also want to understand whether there's a return on investments, ROI, and be able to report that ROI so that you can quantify your TPRM program to your key stakeholders like your board of directors or C-suite so that they understand what risk are you solving and whether there is a good return on investments in terms of the risk that you're solving as well. It's important to note that there's a cost of the disruptions, right? What's the monetary value in terms of your critical vendors having a certain critical cyber risk, and whether those risk itself is building more risk for your organizations as well. So it's also important to have that continuous monitoring. We kept emphasizing this across this presentation of your third parties on whether they have a potential vulnerabilities and be able to remediate based on certain findings across the board as well.
ในส่วนของการ improve resiliency ของเรานะครับก็คือว่าสมมตินะครับว่าเราดูในส่วนของKPI นะครับองค์กรเรานะครับว่าปัจจุบันเราได้เกรด C เราต้องการ improve เป็นเกรด A เราก็จะมี metric มี KPI ชัดเจนในการ improve ซึ่งจะใช้ตรงนี้ในการสื่อสารกับผู้บริหารนะครับในการขอตังค์เพื่อมาลงทุนใน service หรือ product ที่เราต้องมาเพื่อ improve ตรงนี้นะครับอีกสเต็ปหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเราจะมี tools ที่ทำ risk quantification นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราโดนransomware attack เนี่ยความเสียหายขององค์กรเราที่อยู่อินดัสทรีเนี้ยนะครับมันจะแล้วมีรายได้ขององค์กรประมาณขนาดนี้มันจะเป็นมูลค่าประมาณเท่าไหร่ซึ่งเราจะเห็นออกมาเป็นตัวเลขซึ่งสามารถใช้เอามา justify ในการของงบหรือในส่วนของการซื้อประกันภัยไซเบอร์ให้เห็นภาพว่าเราต้องควรจะซื้อประกันไซเบอร์เท่าไหร่เพื่อจะ cover ในส่วนของพวกถ้าเกิดว่าเกิด ransomware ขึ้นเกิด DDoS ขึ้นเกิด data breach ขึ้นอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยผู้บริหารจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นในแง่ของ ROI แล้วก็ในแง่ของ investment ต่างๆครับ next Yeah. So, really, in summary as well, we walked through why it's important to look at third-party risks, how we can go about building programs towards managing not only your third parties but also your fourth-party risk, and more importantly, being able to build a workflow that you can carry through your whole organization and help communicate and build that security awareness and resilience culture throughout your organizations with easy internal collaborations as well. And with that, I want to thank you for all your time today and wanted to hear if there's any questions that we can address on the spot. I do see one in the chat. Billy, if you want to take that. Wait a minute, huh? Sure. Okay, ให้ผมตอบเลยไหมครับหรือยังไงครับค่ะตอนนี้มีคำถามจากในซูมมา2คำถามค่ะส่วนใน Facebook ตอนนี้ยังไม่มีเพิ่มเติมค่ะในคำถามของทางซูมก็จะมีคำถามแรกเป็นต้องมีการขออนุญาตหรือแจ้งทางผู้ให้บริการก่อนหรือไม่ว่าจะมีการ evaluate โดยใช้ tool ในการสแกนโดเมนเป็น monthly หรือ quarterly นะคะแล้วก็ต้องแจ้งตั้งแต่ตอนทำสัญญาหรือไม่ค่ะคือถ้ามองในมุมมองนะครับของทาง SecurityScorecard เองเนี่ยนะครับก็คือบริการที่ทางเราให้เนี่ยเป็นบริการที่ถูกกฎหมายซึ่งเป็น non-intrusive ในการ collect data ต่างๆนะครับที่ relate กับองค์กรต่างๆทั่วโลกนะครับก็ในการที่เราจะคุยกับบริษัทที่เราต้องการทำธุรกิจด้วยเนี่ยที่เมืองนอกเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งเขาอาจจะบอกว่าเราจะใช้ตัวนี้เรทคุณนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าองค์กรที่เราทำธุรกิจด้วยเนี่ยเขาจะได้เห็นภาพเดียวกันว่าคะแนนของเขาอยู่เท่าไหร่เขาต้อง improve เป็นเท่าไหร่นะครับเราจะ continuous scan เกรดจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราไม่ได้ทำเป็นmonthly หรือ quarterly นะครับเกรดจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถ้าเราเจอ issue ที่ relate กับพวก scoring ต่างๆเหล่านั้นครับค่ะแล้วก็จะมีคำถามทาง Facebook มาค่ะแจ้งมาว่าข้อ2ก่อนไหมครับ What Cybersecurity ค่ะก็คือในซูมนะคะเป็นคำถามมาว่า What cybersecurity costs or provisions should be included in contracts with third-party vendorสักครู่นะคะ to ensure the protection of sensitive data and systems ค่ะ Any comment, Hans? Sure. So it's a great question because it's really dependent on where your company sits and how you want to protect your systems as well. But one of the things that we've seen with our customers as well is that they are using our platform as a way to define a KPI with the third party. So they tell the third parties and suppliers that they must maintain a certain grade, a certain performance, and if they don't, there will be audits and assessment, additional security measures that will be taken to evaluate the vendors further as well. And there's also a risk of changing vendors if they consistently don't meet the mark in the contracts. ผมขอเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับในส่วนของprotection sensitive data ของ system เนี่ยสมมุติว่า
เมื่อกี้เราพูดถึงในส่วนของ fourth party เนาะถ้าเกิดสมมุติว่า in case เรามี agreement กับ third party ที่ทำ contract กับเราก็อาจจะต้องบอกเขาว่าถ้าคุณต้องห้าม outsource ตรงนี้ให้กับ fourth party ในการทำเพราะฉะนั้น liability จะอยู่ที่เขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราอาจจะเชื่อไม่ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเวลาทำ contract ไม่ว่าจะเป็นว่า NDA หรืออะไรต่างๆในการที่จะสัญญาการเก็บข้อมูลปกป้องกันข้อมูลทีนี้คือเขาทำสัญญากับเราก็จริงแต่ความสามารถในการป้องกันตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้อง verify ด้วยยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าเขาจะมีการป้องกันข้อมูลของเราอย่างดีแต่ Cybersecurity ของเขาที่ดูจากข้างนอกเข้ามาเนี่ยได้เกรด F มันก็ยากในการที่เขาจะป้องกันองค์กรเราข้อมูลของ Data ของเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าโอกาสที่เขาจะโดนแฮกเกอร์แฮกแล้วขโมย Data ตรงนั้นออกไปก็จะสูงมันต้องใช้ประกอบกันทั้งในสัญญาแล้วก็ในส่วนของsecurity risk posture ขององค์กรนั้นด้วยนะครับขอเนี่ยกลับมาที่คำถามใน Facebook นะคะจะมีท่านที่ถามมาว่า with continuous visibility นะคะ automatically uncover unknown third party or fourth party vendor product they use depends on third party or fourth party consent or not. Great question. You don't need consent because it's based on what's observed publicly of the organization. So think about, for example, giving you an example. We're able to, let's say you're walking down the road and you notice a house, right? Beautiful house, but the back gate is open. The doors are open. There's rubbish across. And the next day you walk by and you see the same house, but you can see inside the house now, and the TV is stolen, right? There's things across the floor as well, right? So immediately you have understanding that a robbery maybe took place in the house. So this is what we're doing. We're observing organizations publicly and be able to then connect the dots and give you an understanding of where the risk is of a company, of the organization, and can leverage that to monitor across your third parties and be able to understand not only their risks, but also what risks are they bringing to you by using certain products as well. Billy? Yeah, I want to emphasize, perhaps let me share something. ตรงไม่แน่ใจเห็นตัว S&P Global Market Intelligence ของผมไหมครับตอนนี้แชร์อยู่นะคะโอเคครับก็ตัวนี้ S&P นะครับพาร์ทเนอร์กับ SecurityScorecard นะครับในการที่จะให้บริการซึ่งเป็นสิ่งที่บริการที่ถูกกฎหมายนะครับก็คือตรงนี้นะครับ Cybersecurity Risk Rating นะครับเวลาที่เขาประเมินในการทำธุรกิจกับใครเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่ Security Risk Rating เขาดู Finance ก็ดูในส่วนของ ESG นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เพิ่งลอนช์มาเมื่อ October ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะดูได้ไม่ได้อะไรยังไงครับเป็นบริการที่ให้บริการทั่วโลกครับ So one other thing I wanted to add as well is that what SecurityScorecard does is that we basically scan the internet on an ongoing basis, again collecting only publicly observable data. There's no intrusion into organizations. Emphasis here is that it's completely legal and open as well. Think about how Census and Shodan is able to collect data across the world. Similar mechanisms in there. So being able to collect the data allows us to understand the risk that is brought to the table, understand how the internet operates, understand where issues are within organizations, and be able to then present that in a simple to understand A to F type of rating, which not only talks about the security posture of a company, but also the security maturity. Because if you're exposing security issues out there on the internet that you shouldn't be, then that's bad maturity and bad posture. At the same time, that's also the likelihood of breach as well. คุณกิ่งถามตอบดีกว่าคำถามดีกว่าไหมครับจะหมดเวลาแล้วครับค่ะคือตอนนี้นะคะก็ในคำถามใน Facebook จะมีมาแค่1คำถามนะคะในช่องทาง YouTube จะไม่มีค่ะก็คิดว่าคำถามจากท่านผู้ชมน่าจะหมดเพียงเท่านี้ค่ะถ้าเกิดว่า
ท่านผู้ชมตอบมาหรือว่าถามอะไรมาเพิ่มเติมในแบบสอบถามความเข้าใจก็เดี๋ยวคิมจะรวบรวมแล้วก็ถามไปทางท่านวิทยากรให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะทุกท่านน่าจะรอคอยแล้วนะคะก็เดี๋ยวทางเราจะเปิดให้ทุกท่านทำแบบทดสอบหลังการอบรมนะคะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ลุ้นรับรางวัลพิเศษนะคะจากทางบริษัท SecurityScorecard นะคะที่สนับสนุนของรางวัลเป็นบัตร Starbucks Card จำนวน5รางวัลนะคะรางวัลละ500 บาทนะคะก็ต้องขออนุญาตแจ้งเงื่อนไขการรับรางวัลกันนิดนึงนะคะก็ทุกท่านนะคะที่ทำแบบสอบถามแบบทดสอบหลังการอบรมนี้นะคะทำให้ได้5คะแนนเต็มเป็น5ท่านแรกนะคะเพียงเท่านี้ท่านก็จะได้รับรางวัลไปเลยค่ะแล้วก็ทางเราขอเนี่ยสงวนสิทธิ์รางวัล1รางวัลต่อ1ท่านนะคะโดยจะให้ทุกท่านได้เข้าไปทำแบบทดสอบนะคะใช้เวลาประมาณ10นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาประกาศผลรางวัลกันนะคะแล้วก็เพื่อให้ทางเราได้ทราบถึงความคิดเห็นแล้วก็นำความคิดเห็นของท่านไปพัฒนาการอบรมในครั้งต่อๆไปนะคะก็จะรบกวนทุกท่านทำแบบสอบถามความพึงพอใจนะคะที่อยู่ในลิงก์เดียวกันกับแบบทดสอบหลักการอบรมนี้ด้วยนะคะแล้วก็ทุกท่านยังสามารถดาวน์โหลดเอกสารที่ท่านวิทยากรใช้บรรยายในวันนี้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ทีมงานนะคะขึ้น QR code นะคะแล้วก็ปักหมุดลิงก์นะคะให้ด้วยนะคะใน Zoom ก็ส่งลิงก์ให้แล้วนะคะแล้วก็ที่พี่ทีมงานจะขึ้นให้นะคะก็จะมี QR code สำหรับเข้าร่วม Open Chat สารพันข่าวสำนักวิชาการด้วยนะคะทุกท่านก็สามารถเข้าไปติดตามข่าวสารแล้วก็หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ค่ะสำหรับการติดตามข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมนะคะทางสกมชก็จะมี Facebook Fanpage นะคะ NCSA Thailand แล้วก็ Thailand National Cyber Academy นะคะให้ทุกท่านได้ติดตามข้อมูลข่าวสารอีกช่องทางหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมากันในเวลา12:03 นาทีนะคะเพราะว่าตอนนี้53นาทีเอา10นาทีเป๊ะเลยนะคะ5ท่านแรกที่ได้รับคะแนนเต็ม5คะแนนนะคะเดี๋ยวเราจะมาประกาศผลรางวัลกันนะคะยังไงก็ช่วงนี้ให้เวลาทุกท่าน10นาทีในการทำแบบทดสอบหลังการอบรมค่ะค่ะก็กลับมาถึงช่วงประกาศผลรางวัลสำหรับ5ท่านแรกที่ได้รับรางวัลนะคะขออนุญาตแจ้งชื่อเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็รบกวนเวลาพักเที่ยงของทุกท่านมาแล้วนะคะท่านแรกที่ได้รับนะคะชื่อคุณพานุวัฒน์ทองใจนะพานุวัฒน์ทองใจค่ะท่านที่2นะคะคุณเอกรัตน์ตันมงคลการนะคะท่านที่3คุณสุรัชดาเงินแถบนะคะท่านที่4คุณขวัญชัยลอยรัตน์นะคะท่านที่5คุณวิพัฒน์ทองคำพันธ์นะคะใน5ท่านนี้นะคะจะมีทั้งท่านที่เป็นข้าราชการพนักงานเอกชนประชาชนนะคะหมายความว่าทุกท่านเนี่ยตั้งใจฟังมากๆเลยนะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็รบกวนทั้ง5ท่านนะคะติดต่อรับของรางวัลภายในวันจันทร์ที่30มกราคมภายในเวลา16นาฬิกาตรงนะคะโดยส่งชื่อนามสกุลที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของท่านนะคะมาที่อีเมล academic@ncsa.or.th ค่ะรบกวนท่านนะคะใช้อีเมลที่ท่านกรอกตอนทำแบบทดสอบนะคะในการส่งอีเมลเพื่อมาแจ้งเรานะคะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถตรวจสอบอีเมลให้ตรงกันนะคะแล้วก็หากท่านติดต่อภายหลังจากวันจันทร์ที่30มกราคม2567หลังเวลาขออภัยค่ะ16นาฬิกานะคะทางเราขออนุญาตตัดสิทธิ์นะคะแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยจะประกาศรายชื่อทั้ง5ท่านโพสต์ลงบน Facebook Fanpage Thailand National Cyber Academy ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ท่านอื่นๆไม่ต้องเสียใจไปนะคะปีนี้นะคะสำหรับวิชาการของเรานะคะเชิญท่านวิทยากรจากที่เชี่ยวชาญนะคะจากทั้งบริษัทเอกชนนะคะหน่วยงานราชการมากมายนะคะแล้วก็เรายังมอบของรางวัลให้ท่านเรื่อยๆนะคะเรายังมีของรางวัลอีกมากมายที่จะให้ท่านได้ร่วมลุ้นสนุกในทุกๆครั้งที่มีการอบรมของเรานะคะแล้วก็ในวันนี้ทางสำนักวิชาการนะคะก็ได้จัดทำ Cyber Knowledge Center นะคะเป็นคลังความรู้ทางด้านไซเบอร์นะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมสังคมการเรียนรู้อย่างไร้ขีดจำกัดนะคะเป็นการสร้างความสุขให้ทุกท่านด้วยนะคะเป็นการมอบความรู้ให้ทุกท่านนะคะเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่นะคะทุกท่านก็สามารถไปเลือกนะคะว่าท่านสนใจในการอบรมแบบใดมีทั้งระบบ e-learning นะคะระบบ MOOC นะคะที่ท่านสามารถเริ่มเรียนรู้ด้วยตนเองไม่ว่าเวลาไหนแล้วก็สถานที่ใดนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณนะคะท่านวิทยากรทั้งสองท่านของเรานะคะคุณวัชรศิษฐ์สันติสุขนิรันดร์นะคะผู้จัดการประจำประเทศไทยและมิสเตอร์ฮันยางเหล่านะคะ Manager Solution Architect APEC นะคะที่มาร่วมให้ความรู้กับผู้ชมที่รับชมในวันนี้ขอบคุณพี่ล่ามภาษามือทั้งสองท่านนะคะพี่ประภาวรินทร์สุวรรณเจริญพี่กมลนภัสเตชุปกรณ์นะคะคุณครูการศึกษาพิเศษกลุ่มบกพร่องทางการได้ยินโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูลนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจเข้าร่วมรับฟังความรู้ในหัวข้อ Complete Guide to Building Your Vendor Risk Management Program นะคะคู่มือความสำเร็จขององค์กรในการบริหารความเสี่ยงที่เกิดจากปัจจัยภายนอกค่ะในการอบรม NCSA Cybersecurity Knowledge Sharing ครั้งที่ 3ประจำปีงบประมาณ 2567 นี้นะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะให้ความสนใจแล้วก็คอยติดตามรับฟังการอบรมที่จะมอบความรู้ที่หลากหลายนะคะจากทางสำนักวิชาการความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์สกมชนะคะในครั้งถัดไปอีกนะคะแล้วก็ในวันนี้ดิฉันนางสาวกิ่งการอุทัยฉายแล้วก็ท่านวิทยากรทั้งสองท่านต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ